Oke, pake mobil. Bawa mobil, bos. You're viral. You're on Facebook. Ada kaki, bos. Malunya minta ampun. Laughed at every little thing that was against the rules. Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana kabar kalian, my gengs, my boy? Semoga kalian baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Di video kali ini kita akan melihat ini gelandangan-gelandangan yang palsu ya, yang fake. Gelandangan-gelandangan ini bukan main mencari uang tanpa bersusah payah, hanya mau minta-minta, bos. Tidak perlu berlama-lama, langsung saja kita jump into it ya. Oke. Enam, datengin rumahnya. Oke, datengin rumahnya. Seorang YouTuber yang bernama Jake Fell berhasil membongkar fakta yang mengejutkan, sob, dari seorang gelandangan yang ada di kota Roseville, California. Nah, saat itu dia memutuskan untuk mengikuti seorang gelandangan yang rumornya adalah seorang gelandangan palsu. Dan benar saja, saat gelandangan itu pulang, ini yang mereka lihat. Mana? Oh, look, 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 look. He got money, he got money, he got money. Before Uncle John said. Oke, minta-minta. Oh, look at that. There's another. Tapi gelandangan di sana pakai hoodie, celana jeans. Masa dikasih uang, bos? Gelandangan di sana stylish. Anything helps. God bless. Yeah, come on. Do you know where he lives, or you just seen him going, like, to another, just to another corner? Down to the next corner. Coba kita ikuti dia. Oke, pakai mobil. Bawa mobil, bos. Wih, ngeri banget, sob. Pulangnya aja pakai mobil Chevrolet Malibu itu. Salah, Bam. Chevrolet 2000. 2000. Malibu 2000. Dan ya, ternyata dugaan orang-orang mengenai gelandangan itu benar adanya, sob. Dia adalah seorang gelandangan palsu dan sebenarnya pria pemalas, sob, yang hanya ingin mendapatkan uang dengan cara minta-minta. Rokok minta, ada mobil. Walafiat, sob, dan juga punya rumah yang cukup bagus. Awas, Mas Bro. Karma itu pasti berlaku di dunia. Bisa jadi sekarang pura-pura, nanti beneran jadi gelandangan. Ayo. Nah, itu lihat dia. Bukan main gelandangan palsu, rumah bagus. Anjay nih. Rumahnya bagus, bos. You're fine. What? You're fine. Don't move. Don't go back. Bukan main gelandangan. Bisnis gelandangan ya ini. Hamil. Hamil, oke. Pura-pura hamil. Warga San Diego, California, dibuat geram dengan munculnya beberapa foto yang mengungkap fakta busuk, sob, dari seorang gelandangan yang ada di kota mereka. Mereka menganggap jika ibu hamil dan anaknya yang sedang mengemis itu adalah gelandangan palsu karena hal ini. With 10 News. Hi. She right here? Is this she right there begging on the street? Oke. That's not. Dia itu. Oke, kenapa dia? 80% benar. Waduh, mana ada pengemis pergi ke mall, sob, dan naik mobil Mercedes-Benz. Hah, ini sih namanya pengemis elit. Pengemis elit. Bisnis pengemis. Saat ada salah satu netizen yang mengatakan jika dia melihat wanita dan anaknya tersebut sedang naik mobil di depannya sambil menghitung uang hasil mengemis. Nah, setelah viral, hal itu pun membuat stasiun berita, sob, penasaran dan mencari wanita tersebut untuk mengungkap kebenaran. Dan seperti kalian lihat sendiri, saat reporter bertemu mereka, ya walaupun saat itu dia terlihat tidak hamil, sob, ya sudah melahirkan. Namun banyak sekali kemiripan yang ada, sob, dari mulai celana, sepatu, tas, dan lain-lain. Dan yang anehnya lagi, mereka pergi meninggalkan reporter saat akan diwawancara lebih lanjut. Oh ya, mereka juga mengaku nggak bisa bahasa Inggris. Is this you right here? Tapi mungkin dulu kan dia susah, sekarang sudah kaya. On the street? Mungkin ya. That's not. No speak English? Tapi ini sih kalau memang betul gelandangan palsu, bos. Bukan main. Empat, kursi roda. Ah, ini dia. Kursi roda ya. Pada tahun 2013 lalu, stasiun TV Lexington, Amerika berhasil mengungkap fakta dari seorang pengemis bernama Adul. Bercanda, Mas Adul. Bernama Gary Thompson yang berpura-pura memiliki cacat mental untuk membuat iba orang-orang so biang ngeliatnya kayak gini. Pura-pura cacat mental. To the restaurant and to get some eat. Oke. Yeah, I'm really good at it. Really good. I clear about $100,000 a year doing this. Hah? My big, big 100 ribu dolar satu tahun itu hampir 10 M. Eh, 14 M, bos. Playing. I gotta go, y'all. I gotta make some. Yes, hanya demi uang dia rela mengorbankan harga dirinya, sob, dan berpura-pura cacat mental. Oke. Menurutnya, hal itu bisa menambah rasa kasihan orang-orang yang dimintai uang olehnya, sob. Namun kalau untuk cacat di kakinya, itu benar-benar cacat karena dia mengalami kecelakaan yang cukup Oh, parah benar saat cacat. Remaja dulu. Oke, tidak apa-apa sih. Itu beneran cacat, sob, tapi dia berpura-pura seolah-olah ya cacat mental juga, ngomongnya juga dibuat-buat. Dan dari Tidak hasil apa-apa. Berpura-puranya ini, dia diperkirakan sudah mendapatkan uang sebanyak puluhan ribu dolar. Dan rupanya dia juga pernah dibongkar identitas aslinya oleh warga setempat. Please help, but spare my. What is your name? My name's Gary David. You're really Gary Thompson. No. Yeah, I'm. That's a lie. That's a lie. No. That's a lie. Oke. Tiga, mobil. Mobil. Seorang pengemis wanita di Virginia, Amerika, dicurigai sebagai pengemis gadungan oleh dua orang pria, sob. Nah, mereka pun mengawasi pengemis itu dari jauh untuk memperjelas kecurigaan mereka. Dan benar saja, ketika pengemis itu akan pulang, mereka dikejutkan oleh ini. Apa? No, you're all right. You're viral. You're on Facebook. You're the talk of the town this morning. Begging for money. You own a car. You're not homeless. Some people are really homeless. Dunia ini memang penuh dengan tipu-tipu ya, sob. Wanita itu pura-pura jadi pengemis, padahal dia punya mobil yang keren. Ya, wanita yang bernama Michael Lake Dominguez itu rupanya bukan pengemis sungguhan, sob. Mana ada kalau pengemis beneran berani naruh barang-barangnya di atas mobil orang lain, kan? Dan Mbak Maika juga terlihat sangat gelisah, sob, saat ditanya oleh dua pria itu. Jadi besar kemungkinan kalau Mbak Maika ini hanya berpura-pura menjadi pengemis agar mendapatkan uang. Lalu salah satu dari dua pria itu pun berkata, sob, jika di luaran sana banyak orang yang bener-bener gelandangan dan membutuhkan uang. That people have to stand out here? Why? What are you disabled from? What does your You don't have a sign say? Disability. Your sign says you're Cacat, mana cacat? It's a nice ride. Cacat bagaimana dia tidak cacat itu? Dua, bungkuk. Bungkuk, oke, bungkuk. Lagi dan lagi, salah satu stasiun TV berhasil membongkar borok dari seorang wanita yang berpura-pura menjadi pengemis. Nah, kelakuan wanita pengemis yang bungkuk itu berbanding terbalik saat dia sedang mengemis dan selesai mengemis. Kayak gini. Those people you see on the street asking for a handout. Day after day, we watch this bus in Queens and hopping into a minivan. But it's a totally different looking woman that emerges when the van pulls over. Waduh, anjing saya menggonggong, bos. Miracle. Melihat dia menipu. Terekam bahwa dia bisa berjalan normal seperti orang pada umumnya. Oh, terekam. Iya, mendingan juga jadi pacar lu kan, sob. Ya, yoi, makan somai tiap hari. Bahkan dia juga terlihat memakai pakaian bagus saat berjalan dengan temannya. Tapi saat akan memulai aksinya di sekitar kota New York, dia akan berganti pakaian di mobil dan langsung berakting memelas ke orang-orang. Macam yang di dalam gedung itu yang pura-pura kerja buat rakyat padahal tidur. Reporter yang dibuat geram dengan penipuan ini pun langsung mendekati wanita itu dan bertanya mengapa Anda bungkuk padahal tadi terlihat berjalan normal. Namun ya sayang, sob, wanita itu tidak menjawab dan malah meninggalkan reporter tersebut. Keciduk nih, eh. I decided it was time to ask her a few questions. We've been watching you the last few days, and you don't really need those crutches, do you? We saw you this morning walking perfectly fine. Look, the jig is up. Why don't you just walk normally like you did this morning? Pembohong Anda. Satu, cacat. Astaga, pura-pura cacat kah ini? Apa yang kalian rasakan kalau ngeliat orang disabilitas minta-minta uang? Pasti kasihan kan, sob? Tapi awas, bisa jadi orang yang kita lihat cacat atau menyandang disabilitas ternyata cuma bohongan, karena pada tahun 2016 lalu, seorang pengemis cacat di Cina terbukti cacat bohongan oleh pejalan kaki. Ini videonya. Cacat bohongan? Mana? Ditarik dong, bos. Ditarik. Ada kaki, bos. Malunya minta ampun. Orang yang memanfaatkan atau meniru kekurangan orang lain, sob, hanya demi uang. Ya, walaupun mungkin kondisinya memang susah, tapi kalau bohongin orang kan tetap nggak baik, Mas Bro. Iya, Mas Bro, untung aja pas dibuka celananya pakai celana dalam. Kalau enggak, itu juga nggak baik, Mas Bro. Astaga. Pejalan kaki itu sebenarnya tahu kalau pengemis itu orang normal, sob, karena mereka bertemu saat di dalam bis. Dan karena dirasa pengemis itu membohongi orang-orang, dia pun akhirnya membongkar kebohongannya. Dan hal ini juga pernah terjadi di wilayah lain, di mana seorang pengemis yang berpura-pura cacat tangannya berhasil dibongkar oleh polisi. Astaga, ada kaki dong. Pura-pura, bos. Pura-pura, anjing, malu Anda. Dan ya, mungkin begitu saja ya video saya, saudara-saudara, tentang gelandangan-gelandangan palsu. Pembohong, pembohong, pembohong. Semoga kita bisa ya. Setidaknya jangan dong begitu minta-minta. Ada kaki, ada tangan, kerjalah, bos. Ya, mungkin begitu saja video saya untuk hari ini. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. See you in the next video dan dadah.